Udan angin. Belakang udan angin. Ya terpan sementara jangan melalui jalan Petro dulu karena ada 2 pohon tumbang. Pada hari Minggu, tanggal 10 Desember tahun 2023, sekira pukul 14.35 waktu Indonesia Barat, telah terjadi hujan deras disertai angin kencang di wilayah Kabupaten Lamongan, yang mengakibatkan banjir di beberapa titik, beberapa rumah rusak, dan pohon tumbang. Belakang udan angin. Sore hari ini proses evakuasi akan segera dilaksanakan. Kalaksa BPBD Lamongan, Joko Raharto mengatakan, hujan deras disertai angin kencang membuat sejumlah rumah rusak dan pohon tumbang yang mengganggu arus lalu lintas. Joko merinci, bangunan yang rusak adalah rumah milik Saman, warga Dusun Kedung Longgong, Desa Sidomukti, Kecamatan Kembang Bahu, yang mengalami rusak berat, sedangkan minimarket di Desa Gembong, Kecamatan Babat, mengalami kerusakan di bagian atap. Untuk kerugian belum dapat ditafsir. Sementara pohon tumbang terjadi di beberapa titik di Desa Sidomukti, Kecamatan Kembang Bahu, Desa Margoanyar, Kecamatan Glagah, Desa Windu, Kecamatan Karangbinangun, Desa Trepan dan Desa Genuk, Kecamatan Babat. Pohon-pohon tumbang tersebut telah dievakuasi oleh tim reaksi cepat tutup Joko. Sana sini, Bang.